Seguimos, chicos, con los sonidos de la Z. Su. Estamos en primer grado, en el proyecto Yo Puedo, acá. Vamos a ir rapidito abajo. Y acá vamos a estar con los sonidos de la Z, el monosílabo. Nuestro amigo, que ya lo conocemos hace mucho. Y nos gusta aprender con él. Él también va aprendiendo, ¿sí? Ustedes no se preocupen por este cartel, que enseguida va a abrirse y va a empezar el monosílabo, ¿sí? Lo voy a adelantar un poquito, ¿sí? Sa, se, si, so, su. ¿Estás listo para aprender una nueva sílaba? Ajá. Muy bien. Está cargando ahí, por eso se paró un poquito, ¿sí? No se preocupen, ahí está. Se la unimos con las 5 vocales. A, E, I, O, U. Estas son las vocales en imprenta minúscula. Suena. ¿Puedes repetirlo? ¿Cómo suena, chicos? A ver. La Z con la A suena Sa. La Z con la E suena Se. La Z con la I suena Si. La Z con la O suena So. La Z con la U suena Su. Bueno, ¿quieren saber cómo sigue? Lo tienen que seguir mirando, ¿sí, chicos? Bueno, fíjense que el sonido de la Z con las distintas vocales es como si fuera la S, pero más fuerte, ¿no? Como que se nota más. Bueno, vamos al siguiente, miren. Estamos de nuevo, volvemos acá y recién vimos los sonidos de la Z del monosílabo. Vamos acá. Acá hay un ejercicio para trabajar, ¿sí? Que yo les hice también en la plataforma, que ya se los pongo directamente acá, ¿sí? No tienen que ir a buscarlo en ningún lugar. Ponemos acá continuar la previsualización anterior. ¿Ok? Y miren lo que aparece. Aparece esta imagen donde acá tenemos la Z, ¿sí? Z. Acá, ¿qué hay? Zapatos. Este señor está arreglando zapatos. ¿Quién es? El zapatero. ¿Esto qué es? ¿Saben lo que es? Esta es una piedra preciosa, chicos. Así como el oro también, ¿sí? Es un metal precioso, un mineral. Esta es una piedra preciosa que se llama zafiro, ¿sí? Esta, lo que comen los conejos, ¿cómo se llama? Zanahoria. Acá está la palabra, mírenla. Este, donde hay muchos animales, zoológico. Acá está. Este, ¿cómo se llama este animalito? Zorro. Ahí está. Y este que parece un buitre, es un buitre. Ustedes saben que es un buitre americano. Que es un buitre que recibe el nombre de zopilote. Acá está. Entonces ustedes van a tener que llevar, ¿sí?, cada palabrita a su lugarcito. Oh, no, ese no es el zorro, Lionel. Uy, me equivoqué, perdón. ¿Es el zoológico? No, tampoco, Lionel. Ay, Dios mío, este maestro está dormido. Bueno, una vez que ubicaron a todos en el lugar, les sacan una fotito y me lo mandan, ¿sí? Acuérdense. Bueno, vamos a ver el siguiente ejercicio que se hace en una página del libro que yo les puse acá, ¿sí? Y es esta de acá, miren. Actividad en el libro. ¿Ven? Ahí está. La última del abecedario. Acuérdense que el abecedario es la familia de todas las letras, ¿sí? ¿Se acuerdan? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, O, P, Q, R, S, T, X, W, V y 2. Ay, acá no me acuerdo cómo era la canción, cómo lo decía. Bueno, no importa. Pero ustedes acuérdense, ¿sí? Bueno, después les subo el videito así lo recordamos. Dale. Bueno, dice:
Enzo, el zapatero del barrio, pegó este cartel en la vidriera. Acá estoy leyendo, miren. Enzo, el zapatero del barrio, pegó este cartel en la vidriera. Marzo, arreglo 2 por 1. ¿Qué quiere decir eso? Que te arregla, en el mes de marzo te arregla 2 zapatos y vos pagás por 1. O zapatillas o suecos. Miren, suecos también se escribe con Z. Zapatos, zapatillas, suecos. Todo con Z, ¿sí? Entonces lo que vamos a hacer, botón derecho, guardar imagen. Se va a ir a nuestro escritorio, la letra Z ya está en el escritorio y la vamos a buscar ahí, ¿sí? Minimizo acá y por donde tenemos la letra Z. Vamos a buscarla, acá está, miren, la encontré rápido, ¿sí? Entonces ponemos Paint, así podemos trabajar. Vamos a ver qué nos dice. Busca en el cartel las palabras que nombran estos calzados y copialas debajo de cada uno, ¿sí? Busca en el cartel las palabras que nombran estos calzados y copialas debajo de cada uno. Acá están, miren. Estos son zapatos, zapatillas, suecos. A ver dónde están. Acá las tengo que buscar, miren. Acá, las tengo que buscar acá. Donde dice zapatos. Ah, dice acá zapatos, claro. Zapatillas, suecos. Entonces tengo que poner esos nombres acá abajo. ¿Se acuerdan cómo es? ¿No? Yo siempre se lo repito, pero ya lo saben. Con esta A hacemos así el recuadrito acá y acá escribimos, ¿sí? Zapatos. Ustedes dicen que va zapatos, ahí sí, ¿no? Z A P A T O S. Miren qué bien, ahí me quedó. Lo voy a poner con otro color para que se note más. ¿Quieren? A ver, con blanco. ¿Se nota con blanco? A ver. Lo voy a hacer con blanco, a ver. Sí, no. ¡Ay! No puedo. Ay, no sé. ¿Qué toqué? Que no me deja. Esperen un cachito. Ahí está. A ver. Con rojo. No sé. Bueno, ahí se ve, ¿sí? Zapatos. Acá sería zapatillas y acá suecos, ¿sí? Acá suecos. Zapatos, zapatillas, suecos. Dice acá. Escribí el nombre de estas cosas. A ver si lo logramos hacer antes de que se corte el videito. Taza, con Z, tiza, manzana, ¿sí? Entonces, igual que antes, con la A acá y haciendo el recuadrito y usando el teclado, escribimos las palabras. Taza, tiza, manzana. Y acá dice, elegí una de las palabras y escribí una oración. Elijan una de estas palabras y escriben una oración acá. No sé, me gusta comer manzana. La tiza roja es mi preferida o es la que más me gusta. Tomo leche en taza. Recuerden, chicos, siempre terminar las oraciones con un punto al final, ¿sí? Y esa sería la actividad que terminaría, chicos, este trabajito de la Z. En el cuadernito no haríamos ningún trabajito, ¿sí? Porque ya estamos trabajando bastante en esta página, ¿sí? Bueno, hasta luego.